Kadokave aphan tame adap keme. Good morning to you all guys. Pedap neli nanglitum aphan eson special video kevanji aphansi neli chesiklo. Pini neli kachesik a-video ke lahenlo. Ilitum kadokave ta chini, Karbi ahamphang along, Karbi animsopi atum amen, Karbi amen kachi-ir ning kehangver mate Karbi amen kachi-ir animsopi atum jasemet atum theklong. La labangso amen angbong pen ilitum Tado pu Karbi amen kachi-ir atum arjulong. Tado pu amen abang ilitum arjulongbomlo, setame Tado kopi ahormulo, nangli neli chini tahai. Bonta kachinine atum ta ke-ongpi dojilang aphanlo neli kekroidam ke. Si pini labangso Tado kopi ahormu ma nanglitum aphan nangpaklangji aphansi neli chesiklo. Ante nangli theklonglo, ante nangliphan ke labangso video kenangsot kali. Bonsitame nangli ketheklonglelang, Tado ahormu chininelang, pulotangte labangso a-video langnon, anke Tado kopi ahormu ma, mate Tado koson ahormu ma, nangli chinipo. Si pini nangliphan neli labangso a-video pen ajok Tado pu ahormu nangpaklangji aphan chesiklo. Tado ke ahokpet ke mir, ilitum Karbi atum phisar phisar angbong, phusar phisar pen nampi namdur along ilitum aphan nangpachinitang amir, jasemet Karbi traditional flower pule itum irdet setame me, athe ilitum Karbi Anglong atok anu tame longlap, lapen kachinine abang ta ave, setame ake-ongpi atum ke non jasemet ove kimi atum ke labangso a-Tado aphan kachinine atum ta ke-ongpi dojilang pu helo neli kekroidam ke. Si lang-ik sinang Tado kopi ahormu ma. La pu neli aphi anat kelokri henlo Tado amirlo. Mo pen ilitum chethanlo, Tado lake isi amir amen. Nampi along lapen jasemet langsot ajosi kelong ke-ong, borota pipine lason ajosi langsot arai si labangso amir aning kehang. Longjon along kedo amir kali, si la neli nung kelokri lahenlo Tado amirlo. Si adung an pen tame itum langnang. Tado koson ahormu ma. Lahenlo. Tado lo. Nanglitum lang-ik pamena. Tado amir lahenlo. Tado pulo. Nemphrupik. Kanempru ang ta ekdom angnim lengpik, lapen kanempru ta nemphrupik. La lang-ik tha. Tado amir lahenlo, lang pamena nanglitum ta. Non neli Tado amir arong angbong si timchi si dolo. La apulo Tado lo lata. Angnim ren meme, angnim meso kali, angnim ta nemphrupik. Si hem decoration aphan mate kepamat aphan tame hem along ke-e tame langmepik-i. Lahai henlo, lang-iknon. Tado lo, labangso amir lake amu kali, arong pensi angtuk vangbom, lapen ahen do, ahen ta punang, apulong pu ta punang, lasi labangso amir jasemet apulong lo lahenlo, Tado arong lo lasonsi angtuk vangpo, la neli ke-on abang ke arongpi lo, lapen lapu non abang ke angtuk lo. Lasi Tado ke ke-e ta joipik, lapen langsot ajosi kedo aning kehang, lapen ladak pen nang busik vangbompo, angtuk vangbompo, anke kai pen kai sitame dover jongsi lana pamelo pulotangte. Si Tado ke ison amir pu itum chinilo, si lahenlo, Tado amir lo, pen pu non papu apor chilo, jasemet September kecheng lapen athe lo labang ke, September kecheng lapen October mate Chiti lapen Phre achiklo angbong si labangso amir kepapu. Non Phre achiklo lo. Si non Phre papubomlo labangso amir. Papu apor jodi dokdok lo. Si nanglitum sitame lang-ik tha, Tado ketheklongle pin alang atum sitame lapen lang-ik tha, chini-ik tha pusi neli labangso video pen ajok nanglitum aphan parjulo, paklanglo. Si non kethurmi ove kimi atum, nanglitum kachobuche mate nangli chor nangli lok chirilo pulotangte, nangli somar aphan mo arloso nangklangchit pulotangte, Tado pu amen chirnoi. Tado ke nemphrujin ason thotsi nangli sopi ta arje ta mepik-i, lapen nemphu ta nemphujin mate kethek kere pen chenglok. Nangli lapen nangli ilitum ahamphang aphan nangli sopi Tado pu amen kachir pen ajoksi ilitum akhei aphan, nangliphan Tado le ke nemphrujin ason athak isi kemesen anong nam ilitum aphan nanglo anti the isi tengneri jirpo lapen jirpi atum, non kachobuche ingkor atum, nanglitum asomar jongsi so-arlo nangklangchit pulotangte Tado pu amen chir-ik tha. Video kelangpi apot choro-iklo. Kardom.